Ki ngā take ehara i te take tōrangapū inaianei, i te tau 61, tokoono ngā pāhihi i parekura i runga i te maunga o Ruapehu i te wā e rere ana tō rātou waka rererangi i Te Whanganui-ā-Tara ki Rotorua. Ko tētahi o ngā pāhihi ko Marlene Boynton, he uri nō Tūhoe. Ā, nō ngā rangi whakatā nei i huraina mai ai he kohatu whakamaharatanga ki a ia me ērā atu i mate i taua aituā i te whare whakaaturanga waka rererangi tawhito o Tauranga Moana. Taonga whakamaumahara ki a rātou mate i runga i te maunga e toro mātou. He tohu maumahara ki te tokoono i parekuratia ra ki Ruapehu i ngā tau 50 kua huri. He tuatahi mō ngā uri whakaheke kia hui tahi mai ki tēnei rā maumaharatanga i raro i te korowai kotahi. It was a very sad time, I mean today is the first day that you know we had all the people together who lost loved ones so it's a little bit of closure I think, yeah. E ka tangi ake, otirā ko rātou katoa wēnei parekurahia. Tēnei te mihi ake ki ngā Pākehā nei te whakahoki ake i tō rātou whakaaro, ahakoa kua 50 tau kē te parekura nei, ā, ka whakahokia mai e rātou, ā, me te mea anō, he wairua Māori tonu kai roto i ngā tāngata nei. I was at a boarding school in Hamilton, Church College of New Zealand, and I looked out that morning to the mountain and thought what a beautiful day it was. Not realising that we'd have a family member who would lose her life tragically along with the other five passengers. Mō Marlene Boynton, he nēhi i taua wā. Ko tōna tikanga, he hokinga mai tēnei ki te mārena i tana ūkaipō nō Tūhoe anō. Ā, e hoki mai ana ki te mārena i tana, i tana tāne, ā, ko tana tāne, ā, ko Ēri Howden, ā. E moe ai a Tamakaimoana i a Tamakaimoana. I te waka rererangi, tauna waka rererangi a Eri e tatari atu ana, me tana pāpā. Kāre te koroua rā i te mōhio koirā te kaupapa e hoki mai ana tana tamāhine. Ko te rongo kōrero anō a Te Karere, ko te āhua i huraina ai tēnei taputapu maumaharatanga ki roto kē ki tēnei whare waka rererangi o tawhito, arā, nā ngā ture paihere kē ki runga i a Ruapehu e kore ana e whakaae kia tū aua momo taputapu ki reira. Mō te whānau Boynton, he rā tēnei ka noho pūmautia ki ō rātou ngākau mō ake tonu. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.